kuidas tegelikult lauldakse, mitte nii nagu Franz, seda me kuuleme Tammilt ehk täitsa asjalikelt meestelt, Tartu Akadeemiliselt meeskoorilt. Nii valalaiseid mere päädeda takkas tolkas toolõk, kõrg laina vasta parrast pes, ei mene meest hiidite too. Noolava tule meile pealadu meestel suhkult ja rummi ja tšäid. Läki katte näde nitku vala puurik laivaman, arpoonin oli täystime külg, aga kätte joht ei saa. Noolavad tule meile peadu meestel, sukkult ja rummi ja tšäid, kinni kui püütusse vaal meil rannakõts vaapäeluud. Kui proovite minna paadiga, sade laksu vala hannaga, kui mene põhjade sukkeldus, Päris pingule lähtenud. Noolavad tule meile peadu meestel, sukkult ja rummi ja tšäid. Kinni kui pürtusse vahkina toib meid maapäeluud. On nüüd äänendu mitu kuh, aga vaal ei näyta väsymis. Ja ka nüüri korus raagada ei loppa meremeus. Vai! Kinni kui püütusse vaal meil